kuv yeej hais ib zaj dab neeg. Nej sawv daws hnov hnov lawm tab sis kuv ho hais kuv zaj. Tej zaum sawv daws yeej muaj ib yam thiab. Es sawv daws zam lub txim na, yog ho hais tau tej zaj uas sawv daws twb yeej hnov hnov lawm no los sawv daws ho zam txim. Thaum ces Tooj Pov niam Tooj Pov txiv tuag tag, tshuav Tooj Pov ib leeg txom txom nyem. Tooj Pov mus tham Tooj Pov phauj tus ntxhais ces phauj cem cem hais tias, Tooj Pov khaub hlab lawm ko, kuv yeej tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj. Tooj Pov tu tu siab ces Tooj Pov los. Tooj Pov qaim qho, Tooj Pov rab qeej cuaj dag taub yim dag nti. Tooj Pov mus nrhiav nyab lauj, nrhiav nyab ntuj sua teb tom taug ces mus nrhiav tau ib tug nyab xeem txwj xeem laus ntxhais nkauj ntxawm zoo nkauj muaj muaj txuj muaj ci. Ces Tooj Pov yuav los txog tim kev ces Tooj Pov niam, Tooj Pov phauj tso tus ntxhais tuaj mus tos Tooj Pov kev. Tooj Pov, kuv niam hais tias kom koj cia li mus pem tsev, kuv niam hais koj tso. Ub, kuv maj kev kuv tsis mus na, lwm hnub kuv mam tuaj. Li cas los mus xwb xwb, tsis mus tsis tau li. Ces Tooj Pov nyab hais tias, Tooj Pov, phauj hais li los mus mas, mus seb phauj hais dab tsi, kuv nyob no tos koj. Tooj Pov pais ces Tooj Pov phauj, Tooj Pov ntes kiag, nrog kiag Tooj Pov phauj tus ntxhais pw hauv txaj muab kaw nkaus cia lauj. Ces tos tos tsis pom los, Tooj Pov nyab thiaj li qab mus txog. Ces thiaj mus muab kiag tus dauj tuav ncuav coj los ua kiag Tooj Pov rau niag ntxhais puag ces muab Tooj Pov rub rhe los lawm. Ces nkawd txawm khiav los mus txog ib phab toj deb deb ces tias, Ob, deb deb lawm ces tsis tau luag ces tshuab qeej ua luag saib. Ces tshuab qeej ces qeej nrov ces phauj hnov ces phauj tias, Me ntxhais, Tooj Pov khiav lawm puas yog? Tooj Pov tseem nyab niam, Tooj Pov khiav lawm na. Sawv tsees los xyuas yog niag dauj tuav ncuav xwb. Tias, Sawv tsees los wb mus caum. Sawv los ces ob niam tub caum, ob niam tub caum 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 caum, tos Tooj Pov. Ua, phauj hu puas yog ne? Los mloog tsis hnov, rov qab tshuab qeej, ntsis rov qab, tos Tooj Pov. Phauj hu tiag. Rov qab mloog tsis hnov, rov qab tshuab qeej, hu zaum thib peb ces caum tau kiag lauj. Ces Tooj Pov phauj nkawd ob niam tub nkawd tuaj ib tog, Tooj Pov sev tuaj ib tog ces nkawd ib zog Tooj Pov mus ob dag, Tooj Pov sev ib zog nyuam qhuav los ib dag xwb. Nkawd rov ib zog ces Tooj Pov plam plaws lauj. Ces Tooj Pov mus ces chim Tooj Pov sev siab ces Tooj Pov sev zij ncaug ntxi muag ua nws ob leeg niam tub tuag kiag tag nrho ntawd ces coj kiag Tooj Pov los txog tsev tias, Tooj Pov na, xyoo no mas koj txhob tawm nraum zoov, koj txhob mus dab tsi kiag, txhob mus liaj mus teb li os. Koj nyob twj ywm hauv tsev, kuv mam mus ua kom tag wb ob leeg tug na. Ces hnub ntawd ces poj niam mus ua teb lauj, tshuav Tooj Pov nyob ces kho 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 Tooj Pov siab, Tooj Pov phauj los tuaj tim ntug zov yuj ces kho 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 siab ces nkaus hlo taus nkaus hlo khib mus txog tom hav taws ua ceg cav co nto xyuas no ntsia zoj na cas yog phauj, phauj xuav cuag lawm. Cuag dab cuag dub nyob qab ntug hauv ntuj nplawm ntws tuaj yuav nrog kuv nqa Tooj Pov mus ua kuv vauv. Ces nqa hlo Tooj Pov lawm lauj, ces coj mus nyob tom hav zoov ces lawv niaj hnub mus laij ces lawv hais tias, Tooj Pov, koj txhob mus nram kwj ha na. Hnub twg los hais, hnub twg los hais. Ces Tooj Pov, hnub no kuv sim mus seb yog dab tsi nyob nrad. Ces Tooj Pov mus, muaj ib zaug Hmoob nyob nrad, xeev laus ntxhais nkauj ntxawm tuaj ev dej. Ces nws zaum ntug dej, nws txawm tias, Leej muam, nqhis dej ua luaj ces tshob dej pub kuv haus. Hluas nkauj xam ncig lees tsis pom neeg. Rov qab hu ib zaug, Leej muam, ces koj ib tshob dej pub kuv haus mas kuv nqhis dej ua luaj. Xam ncig lees tsis pom thiab. Nkaus hlo tshob ce kiag dej, npuav kiag qhov ncauj, tsuag kiag tib teg, Yuav ua neej ua kiag ua dab ua kiag. Tooj Pov zaum ib tug plhe muag lawv ntawd. Ces nws mus hais nws cov neeg tuaj txhom kiag Tooj Pov mus ua nws vauv thiab lauj. Ces Tooj Pov hais tias, Au, nej txhom kuv los mas hmo no mas tsov yuav los coob na, nej caw phom rau hauv kab hauv kev qhov muag vaj qhov muag tsev kom txhij kom txhua na. Ces lawv thiaj li mus caw ces tsaus ntuj zus xwb ces phom nrov ces nrov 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 kaj ntug plaws ces niag phauj tawm ib tug khaub hlab hnyo nqa ib pob noob dib pag rau Tooj Pov tias, Tooj Pov, koj coj kuv pob noob no mus cog na. Koj siab phem koj ua kuv neej kuv tsov tuag tu noob nrho lawm. Koj coj pob noob dib no mus cog. Tooj Pov coj los cog ces txi tau ib lub ua tsov khiav nkag tom hav zoov lawm, txi tau ib lub ua tsov khiav nkag tom hav zoov lawm xwb. Tooj Pov phauj muab noob tsov los rau Tooj Pov yeej noob tsov xwb. Ces Tooj Pov nyob ces Tooj Pov kho kho siab ces Tooj Pov seev tias, Luag niam hais tias xeev laus ntxhais nkauj ntxawm niam zoo xob zoo xu los twb zoo tsis cuag kuv me muam Nkauj Thu. Xeev laus ntxhais los hnov ces qhia niag txiv tias, Txiv, kuv hnov Tooj Pov hais li ntawd. Ces thiaj nug Tooj Pov ces Tooj Pov muaj poj niam no tias, Tsis ntshai me ntxhais, cab peb tus hav nyuj nram nkuaj nrad peb mus xyuas. Yog hais tias Tooj Pov sev zoo tshaj kuv ntxhais no ces kuv ntxawm no ces cia Tooj Pov yuav Tooj Pov sev muab tus nyuj no tua hu nej plig nej ua nkauj muam nraug nus. Ho yog hais tias kuv ntxawm zoo tshaj Tooj Pov sev no ces muab tus nyuj no tua hu nej plig ces cia koj yuav Tooj Pov. Pais lauj, pais txog tom ntug zos ces ntxawm, Tooj Pov sev quaj quaj tawm plaws rooj txag los quaj, tawm plaws rooj txuas los quaj. Tooj Pov xuav tias, Ntxawm, txhob quaj quaj, ua zam tuaj tos qhua so zog kuv mus khiav khiav mus hnav kiag khaub ncaws tawm plaws tuaj. Ntxawm, hnav cev qub me ntsis mas. Thiaj li rov mus hloov kiag ib ce tshiab zog tawm plaws rov tuaj. Hnav cev qub no thiab. Rov loo mus hnav dua ib ce. Ces hais tias, tawm plaws rov tuaj, hnav cev qub zog thiab mas. Rov loo mus hnav kiag cev tshiab tshiab ntag ces no Tooj Pov thiaj li tuaj txog ntua ces ci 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 ces Xeev Laus mas ntog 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 Xeev Laus tsis pom li lauj. Ces Xeev Laus hais tias, Ab, thov muab Xeev Laus khi rau ntawm tus ncej qab tsag kom khov khov es Xeev Laus thiaj pom. Muab khi kiag rau ntawm ncej qab tsag ces tawm plaws tuaj ces ci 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 ces Xeev Laus mas nti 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 cuag dab tsi ces Xeev Laus thiaj pom ces Xeev Laus tias, Ob, zoo heev tiag. Zoo heev ces cia Tooj Pov yuav Tooj Pov sev muab tus nyuj no coj los tua hu nej plig kuv ntxawm peb rov qab na, es nej ua nkauj muam nraug nus xwb. Thiaj muab niag hnyheev nyuj tua hu lawv plig ces lawv thiaj rov qab lawm ces Tooj Pov thiaj los ua nrog Tooj Pov sev ua neej ces kuv zaj dab neeg ces xaus li no xwb os, es peb mam ho rov qab sib ntsib dua lwm txoj nawb.